Hola, ¿cómo están? Bienvenidos al Rincón de Pepe Picapapas. Esta exposición es de instrumentos. Tendrás que descubrir cómo suenan y adivinar su nombre. Bienvenidos a esta exposición. Muy bien. El primer instrumento que adivinarás es este. Escucha su sonido. ¿Ya adivinaste qué instrumento es? Piensa muy bien. Exacto, es el pandero. Vamos a escuchar el siguiente instrumento. Muy bien, es el triángulo. Escucha el sonido para que adivines el instrumento. Piensa qué suena. Muy bien. Las claves. Escuchemos el siguiente instrumento. Adivinen qué instrumento es. ¿Ya adivinaron? Muy bien. Es el ukulele. Muy bien. Ahora escuchemos el siguiente instrumento a ver si lo identificas. ¿Lo escuchaste? Muy bien. Es el violín. ¿Qué tal? ¿Sí están adivinando los instrumentos? Vamos con el último instrumento. Escuchen muy bien a ver si adivinan qué instrumento es. Piensa. Muy bien. Esta es la cabaza. Te invito a suscribirte al Rincón de Pepe Picapapas y seguir descubriendo qué instrumentos están sonando. Hasta la próxima, suscríbete, dale like y toca la campanita. Y nos vemos el día del abuelo.